Blagi dane, blagodat su duše grani, o grudima srce širi, sreća mori tamjan miri. O grudima srce širi, sreća mori tamjan miri. Tropar svetom ispeva se, kolač vino zakršta se, tu sveštenik moli Boga za blagoslo vreženoga. Tu sveštenik moli Boga za blagoslo vreženoga. Složno kolač okrenimo. Kada Srbin slavi slavu, on uz kolač sveću stavi, pa preliva kolač vinom i sve sveti svetim činom. Kolač mu je slika oca, svakog dobra davaoca. Sveća mu je slika sina, slika duha, sila vina. Srećna slava roditelji. Čelo! Ajde se. Hvala. Danas Srbi svi svuda slave jednu istu slavu, proslavljaju svetitelja svoga srpskoga, Svetoga Savu. Dobro. Bio jednom jedan princ. Ali tako čušte sve bajke. Ali ovo nije bajka, već istinita priča. Ovo je priča o princu Rastku. Razne roditelji Stefan Nemanja i princeza Ana izmoliše u Boga kada im je kosa bila baš bela. A pitalice neverujuća, zar ne znaš da je Bogu sve moguće? Otac njegov bio je vladar zemlje Srba. I stare požutele knjige kažu da je imao 7 kula srebra i dukata. A stvarno, 7 kula. Imao je mnoge ćeri i 2 sina, ali princeza Ana i on su mnogo želeli da imaju sina za starost. Sina za starost? Šta to treba da znači? Ma tako se to kaže. To znači da su kćeri i sinovi napuštali roditeljsku kuću kada su oženi, a najmlađi sin je ostao sa starim roditeljima i obično bivao njihovo mezinče. Mezinče! Mamino i tatino, eto znali smo, mezinče! Na sjajnom dvoru Nemanje Stefana napore dorasle 3 junačka ptića, 3 premila sina velikog župana, 3 izdanka moćne loze Nemanjića. Najstariji Rastkov brat zvao se Vuk. Bio je kao vuk, opasan i snažan. A kad im se otac upokojio, on je zbacio sa prestola svoga brata Stefana. Tada je mnogo ljudi poginulo. Njegovo ime znači onaj koji nosi venac kao krug. I stvarno, on je od oca nasledio presto srpske zemlje. Brzo je on brata Vukana porazio i presto povratio. Ali i tada je mnogo ljudi. Teta je Rasko! A ne budite nestrpljivi. Nestrpljenje je divna vrlina. Bio je dete od glave do pete, zvao se kratko Nemanjić Rastko. Htio je da uči da znanje svije, a škole bilo nijedne nije. Hoćemo prvo da vam kažemo kakav je bio Rastko. I zašto su mu na svetom
krštenju baš to ime dali. Kažu da je bio visok i snažan kao hrast, a mudar i pametan kao starica stotinu ljeta. Kosa mu je bila duga, plava, kao zrelo žito. Oči kao beskrajno plavo nebo. I uvek su bile susne. I nikada se nije smeo, a uvek je bio nasmeo. Zračio je toplinom i ljubavlju i svi su ga mnogo volili. Ali Rasko je najviše voleo Boga, redovno išao u crkvu i mnoge molitve je znao na pamet. Koja je moja molitva bila najdraža? Da, koja? Najdraža i najomiljenija bila mu je molitva preučenja, koju je izgovarao svom dušom i svim srcem svojim. Evo, princ Raston će vam sada pokloniti najdražu molitvu svog detinjstva. Srebrni Gospode, pošalji nam blagodat Svetoga Duha Tvojega, koji obasjava i krepi duševne moći naše, da bismo, slušajući pažljivo predavanom nauku, dorasli Tebi, Tvorcu našem na slavu, roditeljima našim na radost, a crkvi i otadžbini našu na korist. Amen. Jeste sokole moj, ali bi mu svaka igra brzo dosadila. Rastko je... O, jeste dužo, draga prince Rastko je jahao od konja najbolje od svih drugara i od braće. A lukom i strelom je svaku metu u centar pogađao. Ali ptice je namerno našio. Ali zašto? Kako je sve što pita? To su poteze. Da tako nas popravo nešto. Jesi, pravu si, lepiriću moj. Ali znate li da on nikada cveće nije brao, jer je verovao da i cveće osjeća Bog. Ah, beše princ Rastko, anđel zemaljski i čovek nebeski. A vreme je prolazilo i kada se zamočio, otac mu je dao da od njegove zemlje da uči kako se vlada. Mora da ima lep porac. Sigurno da je lepe žurke pravio. On je žio princ i to nije mora. Da vas popaže, deco draga. Niko od vas nije u pravu. Ne, smirite se, nikakve žurke naš Rastko nije pravio, nego je... Vreme koristio za učenje i molitvu i želeo je da bude svetionik svome rodu, o čemu će nam sada i sam Sveti Sava reći. Čujte ga. I ja, mladić, beah u društvu mladića, okruženi laskama od plemića. Jeste mladost lepa, a okove kuje. U strast okovana, strastima robuje. Mlad se čovjek žuri u borbu hita, misli da će drugog pobijediti lako. Vidjevši sve ovo, ja ću sebi reći, ko pobjedi sebe, junak je najveći. Bilo bi sve kako je mladi princ trebao, da njegovi drugovi nisu tužili oco i majci. A roditelji, kad to čuše, rešiše da ga ožene. Da, dragi moji, bilo je to baš. Nađoše Rastkovi roditelji lepi, mudri, pametni devojku po imenu Đuđija, a mezimče svoje pozvaše u Ras. A Ras je bio stara srpska prestolnica. I ko što moja stara reče,
pozvaše oni sina Rastka da ga ožene i da ga na takav način knjige odvoje. Ali nisu znali da je njihov sin mudriji od njih. Kako je to moguće da dete bude mudriji kod svojih roditelja? I to nije moguće, ali nikako. Opet se ti javljaš, pitalice. Naravno da dete može da bude mudrije od svojih roditelja ako mu Bog u tome pomogne. A našem Rastku je sam Bog bio brzi pomoćnik. Dobro, pozvaše Rastko u grad Rast, ali je zakon. Dočekali su ga sestre i braće. Zabava sigurno vele. Da, bilo je baš tako u mojim očima. I cijelo kraljevstvo došlo je da vidi mladog kraljevića, jer su ga svi mnogo voleli. I mladi princ se obradovao što vidi svoje roditelje, ali rastoži kad čuo Da hoće da ga oženi. Ubeđivali su Rastka da je Đorđija i lepa, i mudra, i pametna. A ako neće nju, nek uzme bilo koju drugu za ženu. Ali Rastko je samo hteo da služi Gospoda i da bude Hristov vojnik. I zato, posle razgovora sa roditeljima, ode u crkvu da se pomoli Gospodu. Sa ovoga mjesta, gde grešni ljudi raspeše tebe, o Hriste naš. Molim se tebi iz čistih grudi, da mome rodu pokoja daš. Štiti ga, krepi ga, na svakom delu milosti tvoje daruju moć. Vodi ga miru i sreće redu, razvodi tamu i mrtvu noć. Kako mi je sudbina. Da li će Gospoda stvariti nauk srca svoga? Blagoslovite, oče Danilo. Bog te blagoslovio, sinko. Oče, doću me kako da poznam jednog odbornika Hristovi, da se obrije među svetogorske podvežnike. Čedo moje, ti si princ, navikao si na svilu, neke jastuke i bogatu trpezu. Nije to za tebe. Monasi nose crne rize, spavaju sa kamenom pod glavom i žive u hlebu i vodi. O, moj oče, znam da se monasi i molitvom hrane i one ih gre, pa im zato ne treba nikakva raskoš. Zar bi se ti prijestole carske krune odrekao? Da, jer carstvo zemaljsko je prolazno, a nebeskom nema kraja. Ja večer skitam i nju želim. Vidim, Čedo, da si srcem i dušom uz Gospoda. Samo te jedno molim, da me odvedeš do Svete gore, jer mlacim. A puta ne znam, mogu bih zalutati, a moram bežati. Zašto? Dušu koju Boga dobije. Hoću čisto da mu vratim. Hoću da se sa svetogorcima u osam i u molitvu Gospodu posvetim. Ako je tako, ako je na spasenje duše, onda ću te povesti. Samo spremi brze konje. niko nije bio sretniji od njega na cijelom zemlji. Pa se pokloni ocu Danilu i ode da zamoli roditelje da ga puste u lovu. Sigurno mu mama i tata nisu dozvolili da idu u lovu. Kad su znali da on ne voli lovu? Naprotiv, oni se obradovaše što to njihovo mezimče traži i dali su mu blagoslov za lov. Međutim, nisu ni znali da ga zauvijek predaju Svetoj gori. Uz blagoslov oca Danila i Gospoda oni stigoše srećno na Svetu goru. Ali njegov otac Nemanji ubrzo shvati da mu je sin pobjegao. Pa pozva. Vojvodo, Radane! Kako je nevolja županu moj, te vičeš i dereš se na sav glas. Radane, kunem te Bogom i svetim Jovanom, uz
treba, samo mi Rastka nađe. Iako je na Svetoj gori, sveže ga i dovede mi ga. Neka košta koliko košta. U meni ćeš imati prijatelja do groba za vremena vječna. Samo mi Rastka vrati. Ne tugujte, ne kukajte, oče naš. Zadatak ću ispuniti i Rastka vratiti. Bog i Sveti Jovan neka su mi svjedoci da istinu govorim. A vi, Ana, ne strepite i ne tugujte. Sina ćemo dovesti i vratiti. Neka bude po volji tvoje, moj mili tešitelj, radosno vrati. Još je mudo momče i svašta mu se ružno na putu može desiti. Vojvoda je pošao sa silnim koljenicima i u manastir do Kosiku našao je Rastka. Bio je vrlo radostan, a ne shvatio da Rastko još gonak nije postao. Htjelo da Rastki da veže, kako mu Nemanja reče, Rastko je molio Vojvodu da ga pusti da učini ono za što je na Svetu goru došao. Ali Vojvodu nikako nije mogao ubediti. Na kraju umoli ga da krenu te kuju, jer oni su noć, oni su sigurno umorni. Odmorite od puta i vi i konje, pa ćemo sutradan krenuti u ras. Dobro kažeš, kraljeviću Rastko, napredakno je malo. Tada iguman spremi bogatnu večeru, a umorni vojvoda i vojska jedoš. I kako su dugo putovali, zaspaše u crkvi. I šta je bilo? Naš princ Rastko se iskrene sa jednim starim jeromonahom koji ga odvede na pir, gdje ga ovaj zamoraši i dobi ime Sava! Ovako, svetlo u sali, ja ću kratko najaviti ulozi redom Vojvode Radana Milović. Mladi Rastko Uroš. Cana, evo tražim ugao. Izađi napolje, Kažemo da izađemo napred, ovako, ulozi kraljica Ana Branka, Nemanja Božarovca, naša draga djeca Kaća, Tara, Mija, Milena, Emili, Petra, Angelina, Tamara, Luka, Mila, naš mladaka Mila Dragan, ulozi Svetog Save Smilan. Inače moram da naglasim da su za šminku naših bake i deke koji su nosioci glavne uloge, da ih ne zaboravim nikako. Dakle, naši deka Andrija, baka Bojana, mama Sonja, a za šminku bake i deke pobrinu se naš šminker Angelina. Još jednom hvala porodici i Miodragu Bogdanoviću na sponzorstvu, našem Božidrovci koji se potrudio da uredi sjajnu scenografiju. Hvala za podršci Svetala, Tona i svema ostalom Vladana Mirkoviću. Hvala svim na podršci i eto, uređenju moje malenkosti. Hvala.